of diaspora and all my seniors present this morning. Statement on the missing plane carrying Vice President Dr. South Chilema, his entourage and the crew. The UTM is deeply concerned about the recent news regarding the missing plane carrying our president, who is also the Vice President of this country, Dr. South Chilema, and his entourage. As a party, we appreciate the ongoing effort to allocate the plane and rescue all Malawians who were on this flight. But we urge for intensified and also concentrated efforts, not only from government, but also from all well-wishers that have put their feet on this ground for this national cause. As such, we appreciate the effort being made, and we are at the same time disappointed with the time and intensity of the search, between knowing that the plane carrying the Vice President of the Republic of Malawi is not being tracked, which was around 10 a.m. after the last communication with the Nzuzo Tower. It's okay. So you want to move? Yes. Okay. Well, just move it like this. Put this here so you can move. Okay. Going different with this. It's okay. That was around 10 o'clock after the last communication with the Nzuzo Tower. A search only started in areas after 3 p.m. This is a worrying situation. On our count, we had 12 MDF personnel in the search operation when it was being called of late last night. This too is a serious worry for us. Thirdly, the fact that the aircraft carrying the Vice President did not have a responder, a gadget used to trace and track aircraft, is to us a big worry. We hope answers will be provided to the Malawians by the right authorities. As a party, we have proceeded to encourage different experts to help us trace, locate, and rescue all Malawians, including the Vice President that was on this flight. We have not had any communication from government to us as UTM, as a party, that is, so to say, a political party, with regards this issue, and we hope going forward, we will not be hearing news from the public domain as government has directed access to us. We call upon all Malawians, our diplomatic partners, and members of the clergy to lend any assistance they might be able to do so in helping us at this most difficult time. Our search has been increased to areas in as far as Nyeka, Duambazi, and Nchinji, as we intend to leave no stone unturned. And this is to tell you that as a party, we are also doing our part. Additionally, we ask UTM supporters and supporters of other parties across the country to join in the efforts to find the missing plane. While we are greatly concerned, we remain hopeful that the Vice President, who is the President of UTM, our President, along with his entourage, are safe, and it is our prayer. We are looking for nothing else but the victory to see our President here in Lilongwe. Whether it's going to fly, we'll follow him. Whether it's going to drive, we'll be joining him. And what we are looking forward is to see to that information is also being provided
to be for the sensitive as well as truthful recognition, and many people are anxiously awaiting updates. And this is what we want as a party, that we should be updated. Despite that, we are also making our own efforts to see to it that our president is safe. We are grateful for the efforts being made by various agencies and believe that the search can always be enhanced. Therefore, we request all involved parties to redouble their efforts. We also appeal to foreigners, to foreign government and also international organizations to join and assist in the search efforts. To our supporters and all Malawians, we urge you to stay calm and continue to pray for the safety of the Vice President and his entourage. And this is our President, Dr. Sausirima. We appreciate your support and cooperation during this difficult time. Let me tell all the Malawians that as we had our own efforts as a UTM party, we were able to trace all the flights which were landing in Malawi, but also taking off from Malawi. But we are now scared. Why not this one? We are failing to trace it. And Chikangawa is known by everybody, and even those who are supposed to be there, they know it. A and Z, they were supposed to trace all those. So as a party, we are looking forward to see to it that the transponder, which was supposed to be in this plane, where is it? Why is it that we are failing to trace it? May God bless you as you are with us in prayers. Looking forward to see our President, Dr. Sausirima. Thanks so much. Thank you very much, Madam SG. Because we are Malawians and many people would love to hear the press briefing in our local language, I will try to translate so that we are on the same page. Allow me now to read a Chichewa version of the press briefing. Kuyankhula pankhani ya kusowa kwa ndege imene a Vice President a dziko lino omwe ndi President wa chipani cha UTM ndi owatumikira komanso amene amayendetsa Ndege. Ife ngati chipani ndife okhudzidwa kwambiri kuti pali nkhani ya kusowa kwa ndege imeneyi. Tikufuna tithokoze kwambiri ntchito yonse imwe ikugwiridwa pofuna kupeza komwe ndege ili. Koma tikufuna tipemphe kunena kuti ntchito imeneyi iwonjezereke kupitirira pamene ikuchitikira. Tufuna tipemphe boma komanso ena onse akufuna kwabwino kuti ayike mapazi awo pa ntchito imeneyi mopitirira muyezo. Ngakhale tikuthokoza chifukwa cha ntchito imene ikuchitika, ngati chipani ndife okhudzidwa kwambiri kuti tikukhulupirira kuti tikanachita mowirikiza mmene tikuchitira. Zinadziwika mmawa cham'ma 10 koloko kuti ndegeyi sikupezeka, koma kafukufuku amayamba masana ma past 3. Chimenechi nchodetsa nkhawa. Tikanakonda kuti asitikali amene akuchita nawo kafukufukuyu akanakhala ochuluka kuti ntchitoyi iyende bwino, mwina kusiyana ndi momwe inayendera dzulo. Komanso mukafukufuku wina amene tinapempha anzathu kutithandizira, apeza kuti ndege zonse zimene zinayenda dzulo akutha kuziona, koma iyokha imene anakwera Vice President sakutha kuiona.
chotero tikukhudzidwa kwambiri kuti mu ndege imeneyi akatswiri akukanika kuti ayipeze pamene ili. Ngakhale tikufuna tipemphe amalawi onse komanso mapartners onse anzathu amaiko akunja amene ali ndi maembasi kuno, abusa onse mdziko lino, kuti nawonso atithandizire pa ntchito imene ikuchitikayi. Ifeyo ngati chipani nafenso sitinangokhala chete, tapitiriza kafukufuku kumalo monga kunyika, kudwambazi, kukasungu, komanso kunchinji, chifukwa sitikufuna kuti tisiye pena paliponse posagwirika. Anzathu ena atithandiza ndi ndege ya mtundu wa helicopter, komanso ngati chipani tatengako akatswiri ena amene ali ndi zipangizo zimene zimatchulidwa kuti ma drone, matimu okwanira 4 amene nawonso ali pa ground kuthandizira ntchito imeneyi. Cholinga chachikulu nchonena kuti tisangosira boma lokha kapena abale ena otithandizira, komanso ife ngati chipani titengepo gawo. Ngakhale tili okhudzidwa chonchi, tili ndi chiyembekezo kuti president athu Dr. Saulos Chilima komanso ena onse owatumikira amene ali nawo pa ulendowu ndi ngakhalenso amene akugwira ntchito mu ndege imeneyi kumene aliko ali bwino. Timafuna tipemphe amene akupereka uthenga adziwe kunena kuti nthawi ino amalawi ambiri ali ndi nkhawa. Choncho kupereka uthenga umene uli osatsimikizika ukhoza kuonjezera nkhawa za anthu mdziko muno. Ndikukhulupirira kuti Malawi aliyense atenga udindo oonetsetsa kuti uthenga umene akupereka kapena kuzunguliza mu zitsamba za mchezo ukhale uthenga okhaokha omwe uli oona. Tufuna tithokoze kwambiri ntchito yonse imene boma komanso abale ena onse akuchita pa kusaka ndege imeneyi. Koma pempho lathu ndilonena kuti awonjezere pamene akuchitapo. Tikupempha maboma akunja, mabungwe akunja kuti nawonso athandizire pa ntchito imeneyi ndi luso lawo losiyanasiyana limene ali nalo. Kwa onse otsatira chipani cha UTM komanso amalawi onse, munyengo imeneyi timafuna tipemphe kuti tiyeni tisunge bata ndi mtendere. Chachikulu kwambiri chimene tikuyenera kuchita ndiko kupempherera kunena kuti a vice president onse owatumikira amene anali nawo komanso onse oyendetsa ndege imeneyi kumene aliko akhale safe. Tikuthokoza kwambiri chifukwa cha zonse zimene amalawi mukuchita. Tikulandira mafoni otilimbikitsa ngati chipani, pitirizani kutero. Ena kutithandiza mosiyanasiyana, pitirizani kutero. Mu nthawi ngati imeneyi ndi nthawi yovuta, chotero tikufuna kulimbitsidwa mtima komanso thandizo lonse limene mungathe kuthandiza nalo. Tithokoze kwambiri, Ambuye akudalitseni. Zikomo. Mnthawi ino tikhozano kutenga mafunso kuchokera kwa atolankhani. Mmene ndanenera, tiyeni mafunso athu adzadze pa zimene chipani cha UTM chayankhula. Ndiye tiyamba mwina round yoyambirira titenge mafunso okwanira 4. Tipanganso round yachiwiri mafunso okwanira 4 kena kutitseka.
Yeah. Nation. Yes, the Ndege. Yes. Newspaper Nation. Statement yanu mwanenamo kuti yes, and Ndege kuchokera ku newspaper ya Nation. Mu statement yanu mwanena kuti simuli wokhutira kweni ndi mmene kafukufuku amene akuyendera makamaka potengera kuti ndege inasowa chakummawa 10 o'clock koma kuyamba kuthamanga zayambika chakumasana kapena madzulo. Munakakonda kuti zinakayenda motani makamaka? Ine Johannes Momba Steven mwanena kuti ngati chipani mukuchitanso kangati kufufuza panoka koma so far mwina simunalande uthenga from government officially mwina ngati chipani any effort made to do follow up kuchokera kuboma? Ine ndi Messi Matonga kuchokera ku Times. Mu statement yanu mwanena kuti ndege imene anakwera mtsogoleri wa dziko lino wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino inalibe zoziyeneleza zina monga maresponda oti ndege ipangidwe trace mwina ikakhala mlengalenga. Ineyo ngati achipani mukuganiza kuti mwina boma linachitira dala popanga zimenezi? Kusolanga likukuza extension y'amabanga yofuya kafufu yakufufuza ndege imene a president dzulo amanena kuti kufufuza kwene kuchitika pa radius ya 10 square kilometers. Sikuoneka kuti inuyo mapanga extend area imene iyi. Nimafuna kudziwa kuti kwati chimene chapangitsa kuti mupange zimenezi ndi chotani? Mukuona kuti mwina boma likupanga focus kumalola kuika? Funso langa lachiwiri ndila kuti tonse timadziwa kuti ndege zimayenda mmwamba. Kufufuza kumene kuchitika pano tikuchita mu nkhalango ya Chikangawa komanso madera amene mwatchulawo. Kutanthauza kuti kwa ine tikuganiza kuti ndegeyo sili mmalereso ili pansi. Zimenezi kutanthauza kuti ngati muli anthu mndegemo mwina ali moyo kapena si ali moyo. Ndi mukadakonda kuti boma lichite manjawi motani pa ntchito imene yosakasaka ndege imene mukuganiza kuti ili pansi osati mmalere? Pali support imene nokhangati kuchipani mukupangapo kata UTM mwakambapo za ndege kuti ndege imene yachoka dziko lili poti naso president Michael Senasira kuti athandizirepo pa ntchito ngati imeneyi komanso ndege imeneyi mboni nyengo yovuta kwambiri imene komwina mwa pali upangire otani kuti muthandize nawonso kwambiri ngati chipani zomwe kwambiri? Sikoma kwambiri. I think tikhoza kuyankha kaye amene afunsidwa panowa. Yoyambirira pabwera funso kuchokera ku Nation Mshindi anafunsa kunena kuti kodi ife chipani sitili okhutira. Ngati chipani tikuyenera kunena kuti tipemphe kuti kafukufuku akuchitikayo aonjezereke chifukwa chidwi chathu nchionena kuti mtsogoleri wathu apezeke and sitinganene kuti kafukufuku akuchitika okwanira chifukwa ndetikhala ngati kuti sitikufuna anthu ena abwere athandizire. Ifeyo tukamba chotero chifukwa tikudziwa kunena kuti alipo ambiri amenenso akhoza kugwira nawo ntchito imeneyi. Chotero ponena kuti kafukufukuyu tikuona ngati pena akuperewera ndizoona tikuyenera tonse tigwirane manja and pempho ili sitikungopita kwa anthu akunja okha komanso ngakhale amalawi timafunitsitsa mafumu onse mwina auzenso anthu awo kuti tatiyeni tizungulire tuone mwina tikhoza nafenso kuthandizirapo kupeza komwe ndege ili pakadali pano. Chachiwiri mafunsa kunena kuti Messi anafunsa kunena kuti ife tapanga effort yanji kuti pakhale communication ndi amene akuyendetsa kuboma. Secretary General apanga communicate ndikukhulupirira kunena kuti kuyambira pano kupita kutsogolo padzikhala communication yokwanira. Pabweranso funso la kuti ndegeyi transponder yake ikuoneka kuti palada pasikuoneka. Tili ndikanema dzulo tinali tikupanga nafenso kafukufuku wathu ngati chipani tinaitana akatswiri amene timafuna nawonso atiwonere
atipatsa ndi amene atipatsa kuthekera kwa malo ena amene tikutchulawa, chifukwa pali nawonso zina zimene amaona. Ndiye ameneyo ndi amene anatipatsa kuti pakadali pano iyi ndege imene anakwera vice president sikuoneka pa ndege zimene zinayenda dzulo. Tili ndi kanema amene mwina mutagawiridwe a nyumba za zolemba nkhani amene akuonetsa ndege zonse zimene zimayenda dzulo. So nkhawa yathu ndiyonena kuti ndegeyo sikupangidwa track kuti kodi ili pati, imene chocho ndi chinthu chimene ngati chipani tikuda nacho nkhawa kwambiri. Number 4 anafunsa Timven radio, Timven kunena kuti kodi chifukwa chani ifeyo tapanga extend malo amene tikuona kuti kafukufuku azichitikabe. Tapanga extend chifukwa cha nafenso kafukufuku amene anzathu ena akatswira nati kuti tikhoza kuigwiritsa ntchito kuthandizira kafukufuku ameneyo. Akufunsa kuti is government akuti boma likuyang'ana ku malo kolakwika. Sitinganene choncho, mmene tanenera kafukufuku wa mtundu otere amafunika kuti aliyense atenge gawo lake, ndipo ifeyo gawo lathu limene tikutenga ndi limenelo. Boma nalo likutenga gawo linalo pa zonsezi. Cholinga chake nchonena kuti tipeze kumene ndegeyi ili. So sitingakhale kuti tidzinena kuti awo sakupanga mbali yoyenera kapena awo akupanga mbali yoyenera. Ayi, zonsezi nzothandizira moti zimene tapezazi tapatsanso amene akupanga nawo kafukufuku amene se athu achipani. Chotero iyi ndi mbali imodzi ya ife imene tikuchita ngati chipani. Funso lina limene anafunsa kuti kodi ndege imayenda mwamba nchifukwa chani kafukufuku akuoneka kuti tikuyang'ana pansi. Ndikukhulupirira kuti tonse tikudziwa kuti ndege ikayenda mwamba imatera. Chotero ifeyo kafukufukuyu ngati chipani tikuyang'ana pansi chifukwa chokuti ndege singakhale ili mwamba nthawi zonse. Ndeno pansipo ndi pamene tikuyang'ana chifukwa ndege ikachoka mwambamo imakatera pansi. Funso lomaliza linali lokuti ndege, sorry, I think sinachite capture bwino. MBC? Yes, MBC. Yes. Funso lomaliza lichi. You said kuti ndege yachoka kuti, yes? Mana kuti ndege imene pati mwene president anena kuti kulengeza kumene mayankhula ya president kuyankhula kunditu wa Malawi. Ananena pona kuti apempha thandizo choka maiko osiyana-siyana chula pa Norway, Israel, komanso Britain mwa maiko ena chabe komanso neighboring countries. Nditi mana kuti ngati chipani mwati mukuyesanso mbali yanunso ndi mwakambapo za ndege imene yachokera kuti kumabe kuchita extend nanga IMDF amene akuti ndi amene adzilankhulapo kwambiri pa nkhani ngati imeneyi mukulumiza nawonso ngati inu achipani. Sikomo kwambiri. Ifeyo tidziyankhula ngati chipani, IMDF akuyankhula chifanda amene akutsogolera kafukufuku ameneyo. Chotero ndiye kuti iwo adziyankhula pa nkhani imene kafukufuku akuyendera. Onse amene akutenga nawo gawo ndiye kuti uthenga wonse adziapatsira IMDF. Iwo ndi amene adzipanga communicate chifukwa nkhani ikukhudzana ndi ndege imene amayendera vice president yomwenso ndi ya Malawi Defence Force. So ife tidziyankhula ngati chipani, koma information imene tidzipereka ndi imene idzikhala yoona imene taitenga mwina kwa anzathu MDF. Ndiye pa nkhani yokuti ndege imene yachoka kuti ndanena kale kuti ena atithandiza amene panopo ili kale pa ground kugwira ntchito. Izizi ndi zimene ifeyo ngati chipani timafuna tithokoze mwapadera chifukwa cha chimenechi. Aliponso ena amene achita reach out anena kuti akubwera, anzathu abale amene timadziwana nawo ngati chipani, ena ngakhale kuchokera ku maiko akutali kumene ali munjira akubwera kuti nawonso adzatenge gawo lawo kutithandizira. So sititopa kufikira anthu, and ngatalipo ena amenenso ali ndi thandizo lina lilonse limene akuona kuti likhoza kukwaniritsa
kuthandizira kupeza kumene kuli ndege imeneyi. Ifeyo ndo manja athu ndiotsekula tikufuna thandizo limenelo. Pali anyamata ambiri amene anyamuka panopo achipani kuchokera ku Blantyre, amene akupita kumpoto, ena akupita ku Kasungu, ena akupita akafika mpaka na kunyika. Kuli anyamata ku north amene apanga kale magulu achipani nawonso akuyenda. Tikunena kuti aliyense atenge gawo, sitikutsekera munthu wina aliyense, chifukwa zinthu zimene zachitika izi nzoti Malawi aliyense wakhudzidwa nazo. Chotero sinkhaniso ya UTM yokhai komanso ngakhale dzipani zina zonse zatifikira, zatiyankhula, afunsa mmene ife angatithandizire, tauza, ndiye tikuyembekezera kuti achita mmene anenera. Zikoma kwambiri, muganiza tenge mafunso omaliza atatu. Fatinati tiyankha mafunso 8, so afunsidwa 5 ndiye titenge omaliza. Yes, Patrick Njawa. Kwina kukagwa zote kama tukupanga drama situation kwa kutokozera anthu kuti mene zikuchitikira zili mwakuti and kumene kukhala ndithu anthu amene akutenga gawo pamene pa in this case imene IMDF Red Cross zimene atonde chifukwa kuti a president, a vice president, the vice president wa dziko lino komanso ndi mtsogoleri wa chipani chimene chili mu alliance. Zimene zikhala zikuchitika mene nkhani ina achitikira dzulo pamakhala nkhani zosiyana-siyana mene anthu akugona makhala ndi nkhawa kuti pena mpaka the statement imene president anayankhula anachita dispel kuti for example rescue effort amene akuchitika before anayimphekesera kunena kuti rescue effort imene kuchitika yaima. Kodi pali ndondomeko yoti mukhale ndi emergency situation yoti isipereka ma-update kwa anthu chifukwa choti china chimene chikuvuta one kuti anthu ndokhumudwa ndi zimene zachitikazi, komanso akumaoneka kuti anthu akukhumudwa kwambiri ndi kuti kukhala ngati palibe order in the way zinthu zikuchitira, komanso information ikumakhala ngati kuti yosiyana-siyana from different sources. Yes. I'm Robert Edward from Lunta TV. I just wanted to know, as a party, when did you get the communication, or at what time yesterday did you get the communication about the missing place, the missing plane, as a party? Because in the next 1.5 hours or 2 hours, we are going to be talking about close to 24 hours since the incident. But we want to understand, as a party, when did you get the information about the missing plane? Thank you. Can I add on that one? I'm Joseph Mazis, Capital FM. I wanted to extend on that question to say, I believe some party leaders were at the airport waiting for the party's president to come. I believe so. Did they communicate to you that the plane is not landing and maybe you proceed to Katape? Was there any communication in that regard? Thank you. You are part and parcel of the government, it also runs government. Cabinet Minister, one of them, Honorable Lucy, was he there at the cabinet meeting? And again, I think we are taking. Can we have? Chief, makambangani yonena kuti ndege imene inalibe transponder. Information imene imaipeza motani. Mine unoka kapena is shared with the state. We wish to know. Zikomo kwambiri. Ndikhulupirira kuti mafunso akwanira. Ndimafuna kuti choyambirira ndiyankhe funso limene wafunsa Patrick Njawala kunena kuti kodi pali situation room imene information yonse ikukhalapo. Tikhulupirira onena kuti mmene president anayankhula dzulo ndiye kuti pakadali panopo mwina situation room yo yakhazikitsidwa mwinano ndikumene kuzichokera information. You're right, tikuyena upanga zotero komanso ife ngati chipani we'll have our own imene tizikhala nthawi zonse tikupereka ma updates, because matimu athu amene apita
madera osiyanasiyana ndiye kuti adzikhala kutiuza ifeyo zosiyanasiyana nawonso zimene mwina akumva kapena akuona kumeneko. Ifeyo tikaona kuti pali china chofunikira kuti mwina tidziwitse masupporters a UTM komanso mtundu wa Malawi, tidzipanga choncho kuchokera ku situation room imene nafenso titapange. Pabwera funso la number 2 limene wafunsa Robert kunena kuti when did we get information about the missing aircraft. Ifeyo tinadziwa past 10, koma mmene timadziwira information imene tinalandira inali yochokera kwa anthu achipani amene anali pa bwalo la ndege la Kunzuzu. Iwo apotiuza amanena kuti ndege sinatere yabwerera ku Lilongwe. So kuchokera past 10 ife timadikira kuti ndege itera ku Lilongwe. Ndiye poona nthawi kuti mpaka na pata 2 hours nthawi ino imeneyo ili chama past 1 tsopano ndi pamene tinayamba nona fenso no kuyamba kuimba mafoni. Tinachita check ndi anzathu akulikoma kuona ngati yatera kumeneko. Timachita check ndi anthu akukalonga, timachita check ndi anzathu aku ena anapita ku Blantyre kuchileka airport ukapangaso check kuti kodi kumenekoko zikuyenda bwanji. Ndiye tinganene kuti ife uthenga umene tinalandira ndi umenewu umene anthu amene anali ku Mzuzu airport anatipatsira. Funso lachiwiri lachitatu anafunsa kuti I think amangobwereza zimene funso lachiwiri limanena inali ngati chowonjezera ndikhulupirira kuti mazeze ndayankha funso lanu. Funso lachitatu linali lokuti as a party kuti tinaitanidwa ku meeting imene anapangitsa dzulo a president. Ndikhulupirira kuti imene amayankhula president amakamba nkhani ya cabinet, so I'm sure kuti ma cabinet ministers onse anapangidwa invite finally cabinet meeting. I'm sure pakakhala meeting yokhuzana ndi zipani ndi kuti uthenga wawo tiulandira. Funso lotsiriza ndi limene afunsa kunena kuti ife tadziwa bwanji kuti ndege transponder sikuoneka. Mmene ndanenera ngati chipani dzulo nafenso tinali kalikiliki kupanga kafukufuku, ndipo ma experts ena osanafike mdziko muno akubwera apangeso nawo kafukufuku. Tifuna ngati chipani nafenso tithandizire kafukufuku ameneyo kuti tidziwe bwinobwino kuti ndege ili kuti komanso chimene mwina chachitika ndi chani. So sitili kuti tangokhala nawo ndakufotokozerani bwinobwino tili ndi kanema amene titakugawireni nyumba zoulutsa mawu amene akuonetsa ndege zonse zimene zayenda dzulo Malawi muno, komano ndege iyi sikuonekapo. So ndi nkhani yokuti ena akatswira amene amapanga zimenezi ndi amene akutithandizira kuti tizipezanso nafenso information yomwe ikuzothandizira kuti no kafukufukuyu ayende bwino. Izi tikupanga mufuna kuthandizira pa zina zimene zikuchitika. Ndima amenewa ndimafuna ndikuthokozeni nonse atolankhani, komanso ndipemphe kunena kuti pamene tikufalitsa nkhani ndikupempheni kuti mukhale ndithu sensitive, ulutsani zokhazo zimene zikhale zili zodalirika. Musaulutse zimene mwina zangomveka ngati mphekesera, chifukwa dziko lino anthu ali ndi nkhawa. Ndiye nkhawa zimenezo nzofunika ife tathandizire ndi uthenga oyenerera. Chachikulu pomaliza ife ngati chipani tili ndi chikhulupiriro chonse kunena kuti vice president komanso crew yawo yonse, entourage yawo ndi crew yonse ali bwino kumene aliko. Ife tipanga zonse zothekera mothandizana ndi aboma zimene akuchita, komanso abale onse Amalawi onse mdziko muno. Ambuye akudalitseni, zikomo kwambiri. And before that, let me take mention of the presence of the Right Honorable Atpere Mulusi, the President of UTM, for joining us. May God bless you. I would like also to thank the presence of yesterday we've been supported. The northern people, the members of UTM in the north, were also joined by the Right Honorable Enoch Kihana. May God bless him as well, because he has been with us and telling us, even in meeting with some officials, government officials in the north. So we are not taking this for granted. We would like to thank you very much, as we are thanking the Malawians for following us and also for supporting us. Thanks so much and remain blessed. Thank you. Hapa ndiye pa press briefing imene tinali nayo. Ngati patakhale ma interviews ena
ndiye kuti tikumana panjapo ziko. As to what the publicity secretary said, whenever we have issues, we'll be inviting you, since we've told you that we are also on the stage as a party taking our part, so we'll be giving you information. And we are looking forward that those MDF also that are supposed to be telling us as a party, as UTM, because